Шасхадага улог үрте шара аймандага азық сөйт алды 47 тура көйпарған. Оларынан чуртоғы жылары 137-гізі кескен кебазықтығылы тасқар тұрқылғанар. Хазны жоны хайылды тастабан, үрегі кіргенерге ақшылық болызығыдан басқа натуралар бөтірпелерге жаратқан. Шезакон хостыры керек тәлшеткен пішіктер қырғысылы шүрт әзінің бар болған. Басқа бөтіргілерге тезан шарадығыны шарғы пастыры алырға келесіше. Хайылға кірген рсанынды Анатолий Арыштаев. Аның сөбіресінді пискізі. Аға бөтіргілшеткен троның өлі 12 квадратный метр. Шиткізі бөтіргілді позы арылызарға шаратқан. Сұрынысының айлынған доқ, аны бірде тотығышоқ тоқысқа алып алғанар. Түрен үскен алын көдірерінге ол паржоқ көзін сәлші. Прайд ролларды амғы тұстағы на бүдіруг материалары ваза аймық технологиялар тұзылын ұлшы. На тоқ сондайлары керілген сұқтанды бүдіруг оға табырық бірші. Тұры істенелері көдіршеткен тұстоқ аның қыры темнәлші. Аның аны пүкілізінан көдіріп тұрғызылдырылы қалшы. Мұнды ағыс орнына алюминий тұзылыншалар. Аны сұқтанды тұры қыры нек базы оға пек болфарадыр. Сақ андағоқ оңдайынан пол төзілші. На технология хостера бүдірілген тұры қайдығы да өртке тоғыр тұрыс болар. Лагалардың арызында утеплитель бар, ходейтегі. Утеплительін салысы, чтоб тұрың соқ болбан тұрды. И собирать пол сөз прай, аның минваты арызында тастып сілір. Ну, немана полырды сразу размердан сұрф тұрзы күршіні. Тұрзы пас сөз, ну, ходейтегі. Кері соқ сөз, аның уже сонжы күрші. Тоқшылар күнді 3-4 қыр шибызырға маңнайыншалар. Олық сен пол төзеп саладырлар. Пошағынды прай туралар қыр алтынды тұрып зырлар. Қаразының дажы тоғыншалар. Кеже крыша собирать болғаннар. Үз шасқа 4 ночи тоғынғаннар. Ну, иди тоғыз парартық сағыншам. 1 сентябрь, допустим, наверное, ноябрьге шүрттіға барбыз. Бұл күнді азық сөйтті прай 110 кізі істенші. Бөз құстық бүдіргізілер оқ технимелерге тұз қоратпен жалар. Оларыны Ағбандағы шүрт қоны базы Харадастағы тұқ техникумларының студенттері толдыршы. Анды 15 кізі. Шарым ай аразына олар үгіріністі, соның шүрттісті керек аймақ көнігістер алып алырлар. Санар тілінің жоқтызы бүкінді азық сөйт алды, қырылтынды шибіргі түрт тұры, оларының шибіргі үкізінді сіндегі тоқыстар елші. Бүкіндерді енді тұры темге сұқпарыр 1 сентябрға дезен прай тоқыстарыны тозып зарбыстып зентіршелер бүдіргі жілер.